Basabab tuah urang nan gadang, basabab tuah disusun jari, nan 10. Assalamualaikum, pamuka kato. Kato dibukak jo bismillah. Jo bismillah, kato dimulai. Mano sagalo niniak jo mamak, urang gadang basa batuah, nan di lingkuang adat jo pusako. Adat basandi sorak, sorak basandi kitabullah. Sabalun randai kami mainkan, sabalun carito kami bukakan, kami sapokan kapalo nan satu, kami sapokan nasiak nan duo, maminta ampun ka basamo. Kaik bakaik rotan sago, nan takaik di aka baha. Cewang di langik tabarito, jatuah ka bumi jadi kaba. Kaba carito Sutan Maruhun. Limbak nan daripado itu, tantangan kami anak randai, randai banamo Minang Saiyo, turun dari Asam Jawa. Iyo tampang di Sinamar Satu, dalam daerah Bukik Gombak, Kanagrian Padang Laweh, Kecamatan Koto Tujuah, Kabupaten Sijunjuang, kito bari namo. Ambacang di tangah padang, ditakuak tangah duo tingkek. Kok dirantang namo ka panjang, elok dikumpah naknyo singkek. Nak duo pantun sairiang, urang Tanjuang, urang Taratak, di baliak koto Samaluki, rundiang tak usah dipabanyak, randai bajalan hanyo lai. Takalo maso dahulunyo, Sadangnyo mabuak kadonyo. Bujang banamo Sutan Maharun, kamanakan Datuak Panglimo Sati. Gadih banamo Andang Suri. Anak diri Putiah Saruni. Sinan dipanggia Bujang Salamat, iyo dek diri Sutan Maharun. Sinan tabuka kato-kato. Samo di danga curitonyo. Oi, Buyuang Bujang Salamat. Waang kamari malah dahulu. Ado nak rundiang dari denai. Ado kapado diri waang. Oi, Buyuang Bujang Salamat. Oh, Tuan Sutan Maruhun. Apo kok sabab karanonyo mangko denai Tuan panggia, Tuan himbau sadang bak kini? Dek Tuan cubo jalekan. Urai papakan bakeh denai. Ati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam pamikiran. Oi, Buyuang Bujang Salamat. Dek waang dangakan malah, nak denai katokan bana. Di wakatu kini ko juo, taniaik dek diri denai, nak mambao diri waang. Iyo pai mamikek buruang, baa dek waang tantang itu? Oh, Tuan Sutan Maruhun, jikok baitu kato Tuan, pucuak cinto ulah pun tibo, sumua dikali aia nan datang. Tapi samantang pun baitu, di mano tampek ka kito jalang, curai papakan bakeh denai, ati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam pamikiran. Oi, Buyuang Bujang Salamat, jikok baitu kato waang, buliah pulo denai curaikan. Jikok tampek ka kito jalang, etan tanah ujuang gantiang, Pahamlah Buyuang kasadonyo. Alah Tuan Sutan Maruhun, jikok baitu kato Tuan, ka baa pulo janyo dek? Taragonyo hari alun tinggi bana, katiko paneh alun lai garang, kito bajalan hanyo lai. Alah bajalan Bujang Salamat, duo jo diri Sutan Maruhun. Tadi anak jati malu, Bujang Salamat. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah tagak dek urang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah tagak dek urang. Alah sarantang duo rantang, alah katigo rantang panjang, alah sarantang lai pajalanan, andai lah tibonyo di sanan. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah tagak dek urang. Bacarai kasiah, kasiah, bacarai sayang, sayang, tunjuak. Bisa dikirim sih, Pak, tu? Hah? Bisa dikirim sih, Mas. Bisa, tapi panjang, Pak, deh. Hah? Panjang. Oi, Buyuang, Bujang Salamat. Di siko lah kito mamikia buruang. Baa dek Buyuang tantang itu? Manolah Tuan Sutan Maruhun. Jikok baitu kato Tuan, denai manuruik tantang itu. Aragonyo hari alun siang bana. Kito mamikek hanyo lai. Asangka ajo puek urang. Di mano latak an tu, Tuan? Ko ciek. Di mano? Buyuang mambawa a? Aden bawa sangkak. Ko ciek. Eh, makasih ko, Yuang. Lah, makasih ko, Yuang. Ko banyak bana den mambawa, Yuang. Ko den bawa. Di mano, di mano, Tuan? Ah, di siko, Yuang. Aku urang ciek, angkang sangkak dulu. Lagi. Latak lah. Yo. Ado di siko. Ado. Ado di siko latak, Yuang. Namo masuak, eh. Yuang. Hei. Mano kan namo dapek, ko balatak lah situ, takuik lah nyo, Yuang. Indak, ko di siko. Ha. Bisuak di setan lo lai. Iyo. Apo isi, Ah, siko dah latak, Yuang. Oh. Oi. Apo isi tas? Ko kuntuang namo, Yuang. Apo isi? Kalau tas di siko. Apo isi kuntuang? Kalau di ateh umah kan tas boyak-boyak. Teh. Oh, teh. Banyak isi, Yuang. Ado selek. Pikek. Pikek, dek, pikek. Ado, ado, pikek. Ado bakso bakar Berto, eh. Bakso bakar, ah. Itu apo, itu apo deh, Tuan? Ah, itu paimbau dah. Oh, nama Yuang. Awan, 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 itu tu ado burung hantu lah. Ado, Yuang. Di ma, Yuang? Di ma? Di. Atu buruang hantu ni tu, Yuang. Nanti mana ni? Tuan! Woi! Woi! Woi, si Bambang! Oh! Ado. Lai, cubo teropong, Tuan. Ah, jadi, kito tembak. Hah? Kito tembak, tapi bacako elok-elok, Yuang. Beko, beko, tembak. Cubo, cubo teropong, Tuan. Hah? Buruang ado. Ah, jadi, Yuang. Ah. Asli, asli tu. Ah, jadi den latak lu, Yuang. Pacik ko, Yuang. Pacik lah. Yo, yo. Deh. Yo, katek si katek. Katek, dia sakik je. Jan katek bana. Jan katek, jan katek. Aku dak, nanti situ ndak ado tembak, beko ndak jatuah kena. Adi mah? Nanti dah situ. Tarik, tarik muko. Siko? Yo. Arah siko, yo? Yo. Adi. Alah, yo. Ah, jan batiang di situ, eh. Jangan ambiak, yo. Tapi di muko ke situ. Situ, di situ, di situ. Di siko? Yo, duduak, duduak, duduak. Ah. Alah. Baranjaklah Tuan di situ, di situ. Ah, baranjak, baranjak, baranjak. Tuan! Ka mano, yo? Ah, tabang dulu, yo. Di ma tadi? Ni, ni dak salah. Tidak. Iyo, ndak? Bulu kanai. Kurang hantu ado. Kalau bulu kanai, berarti iyo mah tu. Baserak bulu. Pikir di mano tadi, so? Siko, yo. Dakek-dakek siko, raso dak salah kan tadi. Bunyi gini aja. Ah, nyo banyak, banyak, nyo banyak nan ninggok. Tuan, hai, nyo banyak nan ninggok kalau aia ujan, ah. Yo, bilalang jinak aja tu mah, yo. Kalau ujan tadi. Ado nasan sekolah, eh. Sangka ndak mau dapek buruang ini tu. Lah jauah-jauah dari Sijunjuang kamari, ya. Ka Dharmasraya ndak ado dapek lah. Lah jauah-jauah. Ndak ado dapek buruang tu. Pang tadi, Mayang? Hah? Awak amam bui kau. Ado yang cari lah. Ha, ha, ha. Eh, So. Hu, ha, hu. Lai mancari yo, yo. Iko lai bagian lem tadi, yo. Bagian lem tu ndak amuah yo doh. Lai nampak? Ado nan liek dari siko lai, yo. Ah? Ade. Lai nampak? Ado mancari lai. Oh, nampak buruang di siko, yo. Di ma ka nampak? Dari siko kok lai nampak lai, yo. Alah tu, yo. Sasak ngo ndak? Ndak ngo dapek nyo dah pulang lai, yo. Yo, abih ko malam mana lai kito ko? Alah. Ayo, pulang kito lai, yo. Ndak namuah doh. Are, awak buek cinapak ko lai, yo. Deh. Yo. Panjang bana ko sayo. Ayo. Mantap tadi. Sangka awak tadi. Iyo, lah mangguliang siko tadi. Eh, lah pacah. Ado pijak kan dia. Ado pijak kan dia. Ko lai, yo. Mana nan ciek? Ah, siko, yo. Nan ciek tadi mah. Itu yang punyo awak den tadi, Tuan. Ah, siko. Ai, ko nyo, yo. Ayo, Tuan nyo mah. Tuan buat tu. Deh. Ko ado, ko, apo ko ni? Hampai jeung, Ka siko jalan, yo? Hah? Ka siko jalan. Mungkin iyo lah ka siko, Tuan. Ha? Hai. Lah, yo. Tepek lah, yo. Jadi. Eh, dek jauah ko bajalan, yo litak lo, yo. Litak. Si Iga je lah. Eh, Tuan dah. Entahlah. Oh, yo? Tidak. Siko jalan tadi. Siko kita putar ulang. Siko putar. Iyo, alah siko. Ah, ayo ka siko, ah, yo. Mantap. Ayo ka siko, ko, ko. Ayo, biarlah surang diri, bajalan mangkilengah juo. Tidak ado nampak urang sadang bajalan, manolong biarlah surang diri. Mano Tuan, indak sangajo dek diri den, lah mailuang diri Tuan. Rancak tu. Iyo, ka tampek. Kau yang menembak, ya? Tapi ka tanah, skor, ya? Bari maaf. Yo, pacik kalau. Ambo tanyo, awak kito tanyo namo sia. Ah, awas lah. Ayo, Piak nan surang diri. Indaklah salah diri Upiak. Mungkin nyo denai indak mancaliak. Ado surang sadang bajalan. Jikok lai buliah denai batanyo, sia ko namo diri adiak? Di mano ko garan adiak tingga? Curaikan malah bakeh kami. Hati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam kiro-kiro. Manolah Tuan nan baduo, denai banamo Adam Suri, anak Tek Ayah Malintang Alam, sato mandeh Putiah Saruni. Denai nan tingga di kampuang nangko. Indaknyo denai dek lancang bana. Kalau lai buliah denai batanyo, sia kok namo Tuan nangko? Tarangkan malah bakeh Andam, hati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam kiro-kiro. Sia namo urang, Tuan? Sia namo buyuang tadi? Sia namo tadi? Salamat. Diak kanduang Andam Suri. Jikok baitu kato adiak, denai banamo Sutan Maruhun. Duo jo diri Bujang Salamat. Mangkonyo kami ado di siko. Tadi kan kami sadang mamikek, sahinggo kito basuo. Itu ruponyo nan tajadi. Pulang maklum pado adiak. Mano Tuan nan baduo? Jikok baitu kato Tuan, ka baa pulo bakeh denai? Kalau lah sagalo denai kasian, iyo ka tampek ayah jo nande. Diak kanduang Andan Suliah, indaklah patuik anak gadih bajalan surang. Jikok lai buliah dek diri adiak, nak kami antakan diri adiak, iyo ka tampek nan adiak tuju. Baa pulo dek diri adiak? Manolah Tuan Sutan Maruhun, jikok baitu kato Tuan, ka baa pulo bakato denai? Eloklah sagiro kito kajian, iyo ka tampek ayah jo nande. Diak kanduang Andan Suliah, mandanga kato dari adiak, sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kini baitu malah lai, sabalunnyo hari patang bana, elok kito baraso bajalan, kito bajalan hanyo lai. Coba ya, hujan, eh.